Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleykum, ürmetli cemaat. Evet, Alla Teala kene bizlerni şu cuma kününde, mübarek cuma vaqtında topladı. Allahqa biñlerce şükürler olsun, bizlerni sav-selâmet şu künlerge yetiştirdi. Evet, bu künlerge kene yetip olamağan, ömrü bizge köre daa qısqa olğan din qardaşlarımız da bar eken. Bu dünyanı terk etip, ebediy dünyağa köçtiler. Allah olarnıñ episine rahmet eylesin. Evet, bizim de eñ soñunda varacağımız yer o yerdir. Kimse ölümden qaçqanı yoq, gizlengeni yoq. Yer tübüne kirseñ de, yer tübüne kirseñ de, kökke de uçsañ, Marsqa da ketseñ, Ayğa da çıqsañ, iç bir qaçış yoqtır ondan. Ölüm vaqtı-saatı keldimi, elbette ki, epimiz bu dünyadan köçip ketecekmiz. Amma, elbette ki, eñ müimi, eñ müimi insan içün bu dünyada adam olıp qalmaq. Yani, ne vaziyette olsañ ol, baba olasıñmı, qartbaba olasıñmı, cenkte olasıñmı, Ticarette olasıñmı? Tualette olasıñmı, yuqlaysıñmı, evdesiñmi, balalarnen oynaysıñmı, er vaqıt insanğa lâyıq ve bir musulman kişisine lâyıq bir şekilde areket etmek. Elbette ki, bizim bütün vaazlarımıznıñ mevzusı da bunen alâqalı, yani insan öz-özüni terbiyelev, öz-özüni adam etüv oğruna. Bu mevzu aqlarında, bu mevzu başlıqlarında bizler er vaqıt nasiat beremiz, ebet, Allah bergeni qadar. Eñ büyük, işte, insannıñ ögünde turğan eñ büyük zadaçası, elbette ki, şu Allahnıñ bergen ömrüni, 30-40 yılımı, 50 yılımı, 60 yılnımı, Müslümanğa yaraşqan ve öz-özüne Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni misal tutıp, örnek tutıp, Qurannı özüñe yoldaş etip, bu dünyada yaşamaq. Evet, öz başımızğa yaşamaymız. Etrafımız başqa qomşularnen, tanış-bilişnen, soy-aqrabanen, Müslüman olmağan başqa insanlarnen, iç bir şeyge inanmağan ateistlernen, etrafımız böyle insanlarnen tolu. Ve bizim bu aqta, böyle bir yerde munasebetlerimiz nasıl olmalı? Biz özümizni nasıl tutmaq kerekmiz? Bizge tutuş, nasıl tutuş lâyıqtır? Elbette ki, bularnıñ episiniñ cevabını qıdırsaq, onıñ cevabı, elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ömründe, Quran-ı Kerimniñ ayetlerindedir. Quran-ı Kerimni oqudıqmı, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ayatını, ömrüni yazğan kitaplarğa baqtıqmı, cevabını tapacaqmız. Yeter ki, insan bu şeylernen dertlensin. Yeter ki, insan meraqlansın. Men de özüme musulmanım deyim de, musulmançılıqnıñ m-sini yapayımmı? Musulmanğa beş vaqıt namaz farzdır. Ramazan orazası farzdır. Vaqtı, saatı, alı, vaziyeti, malı-mülkü var olsa, zekât bermesi kerektir. Sağlığı bar olsa, zenginliği bar olsa, hacğa barıp kelmek kerektir. Amma sizlerge şunı demek isteyim, insan aslında İnsan oğluna, işte, namazdır, orazadır, zekâttır ve hactır. Bunlar episi ibadet ve Peyğamber Allahu Teala bizlerden onı soracaqtır. Namazıñnı qıldıñmı? Orazañnı tuttıñmı? Zekâtıñnı, sadaqañnı berdiñmi? Alıñ, vaziyetiñ yerinde olğanda acılıqqa barıp keldiñmi? dep soraycaqtır. Amma bu ibadetlerniñ episi bir şartları vardır. Şartı var. Meselâ, şimdi Alla Tealâ, vot, şimdi menim canımnı alsa, maña, menden cuma namazını sormaz. Çünki cuma namazınıñ vaqtı daa kirmedi. Amma sabah namazınıñ farzını menden sorar. Çünki sabah namazı keçti artıq. Yatsı, keçken yatsı, tünevünki yatsı namazınıñ farzlarını qıldıñmı, ibadetlerini yaptıñmı, dep sorar. Çünki onıñ vaqtı keçti. Amma vaqtı kelmegen şeyni bizden soramaz Alla Teala. Sen 2012 senesiniñ orazasını tuttıñmı, tutmadıñmı? Dep sorar. Amma 2013, yañı, yañı yıl kelmektedir, artıq işte iyül ayına rastkele, inşallah, bu Ramazan. İşte o Ramazannı bizden soramaz, çünki daa vaqtı kelmedi. Aynı şekilde de zekât, menim berecek şeyim yoqsa, özüm zar-zor keçine isem, Alla Taalâ, sen neçün zekâtıñnı bermediñ, dep soramaz, çünki men zenginlerden degilim. Yani onıñ şartı vardır. Aynı şekilde de insan acılıqqa barıp kelmesi içün em zenginliği olmaq kerek, em de sağlığı yerinde olmaq kerek. Sağlığım yoq ise ve zenginligim, malım-mülküm, aqçam yoq ise, Allah Teala menden acılıqqa niçün barmadı dep sormaz. Menim ayağım nereye qadar uzana ise, menim yorğanım ne qadar yetse ise, ona köre meni Allah Teala soraycaqtır. Yapıp olamadığımız şeylerden Alla Teala elbette ki soramaz. Seniñ küçüñde olmağan şeylerden soramaz. Amma men lafnı aylantırdım, aylantırdım, aslında lafnı şu yerge ketirecem, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunı aytqandır, degen ki, Aslında, bu orazadır, namazdır, zekâttır, hactır, bunlar episi ibadet ve insan oğlu onı yapmaq kerek, amma vaqtı-saatı kelgeni vaqıt. İşte şimdi bir 20 daqqadan soñ ezan oqulır, o zaman cuma namazını qılacaqmız. Ekindi namazınıñ vaqtı kelecek, ekindini qılacaqmız. Oraza kelecek, Ramazan orazası kelecek, onı tutacaqmız, inşallah. Amma kelmeden onı bizlerden soramaz. Amma Allah Teala bizlerden şu 24 saat içinde sen doğru oldıñmı, doğru olmadıñmı, işte onı sorar. Yani bu dünyada doğru olmaq, güzel tabiatlı olmaq er bir insannıñ borcudır, er bir müslümannıñ borcudır. Ve onıñ vaqtı-saatı yoqtır. 24 saat doğru olmaq kerek. Laf etkeni vaqıt doğrunı aytmaq kerektir, yalan aytmamaq kerek. Söz berdimi, sözüni tutmaq kerektir. Bir şey emanet berildimi, onı öyle de qaytarmaq kerektir. Bu qaideler vaqıt, saat istemez. Olarğa vaqıt, saat kerek yoq. Laf etkeniñde doğru laf eteceñ. Yürgende doğru yüreyceñ. Bir yerge barğanda baqacañ, doğru yermi, yahşı yermi, yaman yermi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Anda bardım da, o, bu areketimden memnün olacaqmı, olmaycaqmı, dep öz-özümizge sual soraycaqmız. Yani demek istegenim, namazdır, zekâttır, hactır, orazadır, bunlarnıñ episiniñ vaqtı-saatı var. Vaqtı-saatı kelmezden kimse bizden onı soramaz. Alla Teala onı bizden esap, esapqa çekmez. Amma doğru olıp olmağanımıznı er daqqa soraycaqtır. Sen şu vaziyette niçün adamğa yalan ayttıñ? Sen bu sözni verdiñ de, niçün tutmadıñ? Saña bir şey emanet berildi, sen onı aşap bitirdiñ, özüniñ içün arcadıñ. Onıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge daa o peyğamber olmazdan evel oğa Muhammedül Emin, işançlı Muhammed degenler. Onıñ içün bu din, İslam dini öyle tez yayılğandır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eñ güzel örnek edi bizler içün ve bütün alem içün. Cinler olsun, insanlar olsun, er kes içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberdi, örnek insan edi. Ve onıñ, bugün daa bir hadisni baqıp çıqayıq, bu ahır zamannıñ alâmetlerinen alâqalı. Yani, bilesiñiz, ebet, mevzu aylana-aylana kene ahiretke tayana, çünki eñ büyük aqiqat, eñ büyük kerçek esap-kitaptır. Yani, bu dünyada yaşaymız da, bu dünyağa qazıq olacağımız yoq. Mıtlaqa yapqan etken işlerimizden esapqa çekilecekmiz. Allah ögünde turacaqmız. Anda ne tanış, ne biliş, ne aqça, ne başqa bir şey keçmez. Anda tek özüñ turacaqsıñ. Balasını emzirgen bir apay balasını taşlap diyecek ki, o özüniñ esabını bersin, men özüme esap berecem. Menim esabım maña yeter. Öyle bir vaziyet olacaq. Er kes özüni tüşünecek. Terlep, pişip, küyüp, boğazları quruyıp, nasıl men esap berecem dep qasevette olacaq insanlar. Bu, dünyanıñ eñ büyük haqiqatı, eñ büyük aqiqatı. Epimiz Allah ögünde turacaqmız ve esapqa çekilecekmiz. İşte bu ahiretnen alâqalı Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem alâmetleri aqqında şunları degendir. Yani etrafımızğa bir köz atmaq içün. İnsan elbette ki, yaşay ve etrafında Alla Teala oğa eki köz bergen, eki qulaq bergen, dudaqlar bergen, til bergen, ayaq, eller bergen. Bunlarnıñ epsini doğru bir şekilde işletmek içün. Kerekli, savaplı olğan yerlerge baqmaq içün Alla Teala köz bergen de, mınavnı oqu dep, Quran-ı Kerimni oqu dep. O Allanıñ bergen nurunı bizler bunıñ içün arcamaq kerekmiz. Aynı şekilde eşitmek, qulaq bergen. Qulaq da, dudaq da, közler de, ayaqlar da, eller de ebir dünyada bizler içün şaatlıq yapacaq. E, bu güzel yerlerge baqtı, güzel şeylerni eşitti. Er vaqıt subetlerde, er vaqıt zikirlerde iştirak etti. Til şaatlıq etecek, deycek ki, men er vaqıt güzel, doğru sözler söyledim, ayttım. Yalan aytmadım. Ayaq deycek ki, men er vaqıt camige, evge, misafirlikke, güzel bir yerlerge vardım. Eller de aynı şekilde, men deycek ki, güzel yer, güzel şeylerni tuttım, insanlarnen körüştim. Temiz şeyler yaptım. Aşqazanımız da öyle şekilde şaatlıq etecek, deycek ki, menim içime elâl loqma kirdi, elâl parça kirdi. Seniñ sevmegeniñ şaraptır, içkidir, domuz etidir ya da başqa şeyler, pis şeylerni o adam aşamadı, dep şaatlıq edecektir. Ve bunlar, elbette ki, bizge ya fayda, ya zararımızğa olacaqtır. Güzel işler yapqan olsaq, bu azalarımıznen olar bizim dostumız kibi bizler içün şaatlıq etecek. Amma bizler, yo, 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 men bunı yapmadım, anda barmadım, eller meni bunı tutmadım, dep qıçırsaq, el çıqacaq, deycek ki, öyle degil. Ayaq da laf etecek, diyecek ki, öyle degil, yalan ayta. Ve ebir dünyada, elbette ki, bizler içün ya fayda olacaq, ya da zarar. İşte, onıñ faydalı olması içün, elbette ki, bizler bugünden fidanlarımıznı saçmaq kerekmiz, urluqlarımıznı taşlamaq kerekmiz. Topraq tübüne kömmek kerekmiz. Yahşılıq yapıp, deñizge atmaq kerekmiz. Atasözde nasıl aytıla, Yahşılıq yap da deñizge at. Balıq bilmese, Halik bilir. Yaratıcı bilir. Kimseniñ maşalla, pek güzel yaptıñ degen sözüne muhtac degilmiz bizler. Bizler er şeyni Allah rızası içün yapamız. Mıtlaqa bir insan maña teşekkür etsin de, maşalla, oğlan desin de, dep yapmaymız. Bir yahşılıq yaptıqmı, onı başqa qaqıp oturmaymız. Men yaptım, ya men olmasaydım, men olmasaydım, men yaptım saña, men. Sen öyle yapa, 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 o yapqan yahşılığıñ savabını tüşüresiñ ve bazı vaqıtlarda tamamen yoq etesiñ. Yahşılıqnı yaptıñmı, topraq tübüne kömüp taşla, deñizge at. Alla Taalâ onı bilir. Melekler epsini yaza. Ve iç bir şey ğayıp olmay. Kene Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde aytqanı kibi, yahşılıq zayi olmay, yani boşuna ketmey. Yapqan eyiliklerimiz er vaqıt bir yerde qayd etile. Amma sen onı unutmaq kereksiñ. Yapqan yahşılığını unutmaq kereksiñ. Yaptıñ ve unut. Alla Taalâ onı ebur dünyada seniñ qarşısına çıqaracaqtır, yapqan yahşılığın. Ve o hadisin devamında da dey ki, günah da unutılmaz. Günah unutılmaz, yapqan yamanlığın unutılmaz. O da qayd etile. O da qalem er şeyni yaza, saylamay. Nasıl ki bir televizorlerde köremiz de, bir sud olsa, sekretar vardır, er kesin ağzından keçken lafnı yaza anda. Dört-beş tane adam tıqır-tıqır-tıqır episini yaza. Ya da mecliste oturğanda, parlamentte, anda sekretarlar var, kimin ağzından ne laf çıqqan olsa, episini yazalar. Amma olar insandır, olarğa deseler ki, mınav yerni sil, taşla, öyle laf olmağan dep sayayıq, dese yapacaqlar. Amma bizler meleklerge öyle dep olamayıq. Olar er şeyimizni qayd ete. Er şeyimiz ortalıqqa çıqacaq. Yamanlığımız da, yahşılığımız da. İşte bizler de elbette ki bu yahşılıqlarımıznı çoqlaştırmağa tırışmaq kerekmiz. Bütün ğayretlerimiz öyle olmalı. Men mıtlaqa insanlarğa yahşılıq yapacam dep, işte yahşılıq yapmaq isteyim de, aqçam yoq, param yoq, mülküm yoq, nasıl yardım eteyim bu insanlarğa? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qolay yolunı da ögrete. Öyle malı-mülkü, zenginligi, aqçası olmağan insan dey ki, Tebessumuke fi vecihi ehike sadaqatun. Yani bir musulman qardaşıña barıp da külmeñ, külümsemeñ, o da sadaqadır. Öyle bozrayıp degil de, insannı körgende külümsemeñ. Oña güzel keyfte olğanıñ köstermeñ. O sağa baqar, sen külesiñ, o da küler. Onıñ da keyfi yerine kelir. Bu da bir sadaqadır. Yolda olğan kemik, taş, çivi ya da başqa şeylerni alıp taşlamañ, o da bir sadaqadır. İnsanlar buğa toquşmasın, insanlar zarar körmesin. Mo eski soqaqlarda çoq ola, er yer gvozdilernen, bu çivilernen tolu. Bir maşina keçe, episini toplay kete. E sen onı oylap da körgeniñni bir çetke alıp taşlasañ, o da sadaqadır. Ve yapqan yahşılıqnı bütün insanlarğa yapacaqmız. E, musulmanlarğa olsun da, kâpirler ne yapsa yapsın degen laf olmaz. Men lâ yerhamin-nas, lâ yerhamhullah, dep ayta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlarğa meramet etmegenge Allah da meramet etmez. İnsanlarğa yahşılıq etmegenni Allah da yahşılıq etmez oğa. İnsanlar dey, musulmanlar demey. Tek musulman demey. Elbette ki, seniñ qardaşıñ, din qardaşıñ, aqrabañ, soy-sopuñ, tanış-bilişiñ birinci yerde. Amma başqa insanlar da bar. Yahşılığıñnı tek soy-sop içün degil, başqa insanlarğa da eliñ yetse, olarğa da yapacaqsıñ. Olar da Allah Taalânıñ yaratqan qullarıdır. Ve yarın o bir kün neler olacağını bilmeymiz. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taifke barğanda, Taif işte bir Suudiy Arabistannıñ bir bölgesi kibi. Meselâ, Qırımnı tüşünsek, işte, ne bileyim, Sevastopol ya da Kerçtayın bir bölge, bir yer. Taifke bara Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o yerniñ halqı onı taşboranğa tuta. Episi taş ata onıñ üstüne. Er yeri qan tola. Ayaqqabınıñ içisi qan tola, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amma kimsege lânet etmey. Bir-biriñizniñ üçüñizge yetmeyip geberip ketiñiz degeni yoq. Cebrail aleyhisselâm kele, Cebrail aleyhisselâm kele ve dey ki, İzin ber, sen ayt, men bu yerni darma-dağın etecem. Öyle çevirecem, episi ölecek, episi geberip ketecek. Sen maña izin ber, dey. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Yoq. Belkim onıñ, onların balaları ya da torunlarından musulmançılıqqa kirecek, İslâmnı qabul etecek insanlar olacaqtır, dep, o qadar merameti keniş insan edi. Afu etken, afu etici edi. Meramet yolunı tuta edi. Yumşaq sözlü edi. Alla Teala Quran-ı Kerimde nasıl ayta, Sen yumşaq sözlü olmasaydıñ, seniñ etrafında, seniñ çetinde kimse qalmaz edi. Er kesge aqıl ögretip, er kesge bir laf yetiştirip yürseydiñ, kimse qalmaz edi etrafında. Amma sen ölçüli ve yumşaq davrandıñ er kesge. Saña yamanlıqlar yaptılar, sen yahşılıqnen cevap berdiñ. İnsan oğlu, elbette ki, birisi oğa yahşılıq yapsa, normal bir insan kene de oğa qarşılıq olaraq yahşılıq yapar, degilmi? Yahşılıqqa insan yahşılıq qaytarır. Ve yamanlıqqa da, saña bir yamanlıq yapqan olsa, O da yamanlıq yapar. Amma Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bizlerge ögretkeni şey nedir? Saña yamanlıq yapqanları vaqıt, sen yahşılıq olaraq cevap ber. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem yaşağan, işte, Mekkede, Medinede yaşağanı vaqıt qomşusı bir eudiy idi. Ve er vaqıt, er saba çıqar da, bütün çöplüklerini, qopqasını çıqarıp, onıñ qapısınıñ ögünde töker edi. Er saba Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıqa, baqsa çöplük, baqsa çöplük, baqsa çöplük. Er sabası yañı-yañı çöplükler köre edi qapısınıñ ögünde. Bir kün baqtı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu çoq devam etti, eki aftamı, bir aymı, bilmeyim artıq kesin bir tarihnı, amma bayağı oldı, bir-eki kere degil. Bir kere baqtı, o çöplük yoq anda, sabasına turdı, o çöplük yerinde yoq, tökmegen o eudiy. Ve o qayta da evge, Ey, Fatma qızım, bir bide, bir ötmek parçası ber de, şo qomşuğa barayım. Ala ötmek parçasını, bidesini ala ve o qomşuğa bara. Ve kelip dey, Ey, qomşu, nasılsıñ, ne daysıñ sen? A ne oldı, dey. Ya, dey, er vaqıt, er sabasında, er saba men seniñ selâmını köre edim qapınıñ ögünde. Er vaqıt maña selâm yollay ediñ, bir qopqa çöpüni töküp kete ediñ. Bu saba çıqtım, yoq o qopqa, yoq çöp. Men de oyladım, sen qastalandıñmı, bir şeymi oldı sağa? Ve o vaqıt o eudi musulman ola. Yani böyle bir areketinden soñ, bir afta, eki afta böyle yamanlıqlar yaptı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merameti o qadar keniş ki, eudi olsa bile, o da insandır dep muamelesi güzel oldı, o da musulmançılıqnı qabul etti. Elbette ki, bizlerge bugün böyle bir mertebeye, böyle bir yerge kelmek qıyın, bileyim. Elbette ki, bizler saabelerin ayaqqabısınıñ tozunı bile olıp olamayıq da. Amma kene de, elbette ki, insanoğlu öz areketlerinen Alla Teala Quran-ı Kerimde aytqanı kibi, meleklerden de üstün olma qabiliyeti bardır onda. Meleklerden üstün ola bile. Amma yaman. İşlerinen de ayvandan da aşağı bir mertebeye tüşmeye mümkün. Episi insannıñ areketine bağlıdır. Etrafımızda bulunğan insanlarğa bağlıdır. Etrafımızda tutqan insanlarımızğa bağlıdır. Ebet, mevzu aylandı-aylandı, bu hadisni bir baqamadıq, qısqacası, qısqadan bir baqıp keçeyik. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bu yaşağanımız devir aqqında böyle laflar ayta. Dey ki, bu vaqıtta selâm hususiyleşecek. Qadın, qocasına ticarette yardımcı olacaq şekilde ticaret yayılacaq. Sıla-i rahim qoparılacaq. Yalancı şaatlıq çoqlaşacaq. Doğru olan, aq olğan doğru şaatlıqtan qaçınılır er kes. Ve qalem insannıñ sözünden daa qıymetli olacaq. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqan bu lafları episi bugün vardır. Birinci söz, selâm hususiyleşecek, dep aytadır Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bazı insanlar selâm bergende, elbette ki, bu Allahnıñ selâmıdır. Selâm bermek sünnettir, almaq farzdır. İnsan saña dua ete, sen onıñ duasına qarşılıq bermek kereksiñ. Ve selâmnı insanlarnı saylayıp degil de, er qarşılaşqanıñ insanğa selâm bermek kereksiñ. Menim işim yürüsin, yarın o bir kün faydası olur, dep, selâm aleyküm, ellerini öpip, sarılıp, ne daysız, falan filan, başqa bir insan kelip de, ey, yoqal, sennen selâmlaşaq, ne fayda olacaq senden, degen dayın, yani insan öz-özüne esap ete, kimden kâr kelecek, kimden zarar kelecek, kimden bir fayda tiyecek de, selâm bereyim. Selâmnı da uzatıp, ve rahmatullahi ve berekâtuhu, e-he, uzatıp uzatıp. Amma bir insanğa başını sallap kete bere. Ne selâm, ne kelâm. Amma Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem nasıl degen, cuma namazğa kelgeni vaqıt Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bir yolnen kelgen ve başqa yolnen qaytqan evine. Ve bizlerge de onı tevsiye etkendir. Ne içün? Yolda qarşılaşqan adamlarnıñ sayısı çoq olsun da, savap daa çoq qazanayım. Çeşit başqa insanlarnı köreyim. Kene şu Kurçatov soqağından kelgen olsam, kene şu soqaqtan qaytacaq olsam, kene aynı adamlar olacaq. Başqa soqaqtan qaytayım da, körgen insanlarım daa çoq olsun, soraşqan insanlarım, selâm bergenim adamlar daa da çoq olsun, savabım daa çoq olsun. Selâmnı yayıñız, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soñ qadın qocasında ticarette yardımcı olacaq ve ticaret yayılacaq. Şimdi köremiz, elbette ki, bu ahır vaqıtnıñ, ahır saatiniñ alâmetlerindendir. Er kes bir şeylerni alıp sata. Elbette ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa hadisinde de buyura, bereketniñ onda doquzı ticarette de dep buyura. Özü de karavanlarnı tutıp, Suriyege, Şamğa, başqa yerlerge bara edi. Özü de alış-verişnen oğraşa edi. Ebu Bekir, Ömer, Hazreti Osman, episi alış-verişnen oğraşa edi. Amma bunda mevzu başqa. Mında qadınlar, qadınlar ortalıqqa çıqacaq. Bazarğa, bazarğa kirgeniñ vaqıt bir erkek satıcısı körmeysiñ, episi apay. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzunı bizlerge aydınlatmaqtadır. Ondan soñ sıla-i rahim qoparılacaq dep aytıla. Yani aqrabalarnen, soy-sopnen munasebetler qoparılacaq. Tek bir toy olğanı vaqıt, dua olğanı vaqıt ya da cenaze çıqacağı vaqıt musafir, ziyaretke baramız. Amma hatırlañız, daa doqsanıncı yılda köçip kelgenimiz vaqıtta bizlerge bir bir mışıq balalasa ya da köpek balalasa, ya da bir buzav doğulsa, bizlerge o manaçıq yete edi, barıp qave içip kelmeye. Amma bugün birisi mıtlaq ölmek kerek ya da evlenmek kerek. Oğa da bir manaçıqlar tapamız, barmasaq daa güzel olur dep. Oğa da biñ türlü mana uyduramız. Yani soy-sopnen bağlarını qoparmamaq kerekmiz. Bizler dostlarımıznı saylaymız, amma Allah Taalâ bizlerge soy-sopnı saylamağa izin bermey. Anam-babamıznı saylap olamayıq, dayımıznı, tizemizni saylap olamayıq. Dostumıznı saylap olamız. İşte, dostumıznı güzel saylaycaqmız, amma soy-sopumız nasıl ise, onı öyle qabul etecekmiz. Soy-sopluqtan vazgeçmeycekmiz, onlarnen güzel munasebette olacaqmız. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem iç bir emcesinden, iç bir dayısından, tizesinden bağını qoparmağandır. İstese musulman olsun, istese musulman olmasın. İstese Peyğamberge qulaq bersin, bermesin. Namaznı qılsın, qılmasın. Orazasını tutsın, tutmasın. O menim soy-sop. Onnen bağ qoparmağa aqqım yoq. Alla öyle bir aq bermegen. Amma dostuñnı sayla. Dostuñnı eñ güzel şekilde sayla. Ondan soñ yalancı şaitlıq ve aq olğan qapatılacaq, dey. Ne dedik, yalancı şaatlıq çoqlaşacaq ahır vaqıtta. Elbette ki, bugün köremiz ki, insan bir aqça içün ya da bir kreslo içün körmegeni alda kördim dep buyura, eşitmegeni alda eşittim dep buyura, yani ucuz bir fiyatqa özüniñ insanlıqnı satmaqtadır. Elbette ki, mıqayt olmamız kerek ve soñuncısı, qalem ortaya çıqacaq ve qalem insannıñ sözünden daa qıymetli olacaq. Köresiñiz, bu vaqıtlarda insan, işte, valla-billâ bunı yapmadım, ya da valla-billâ bunı aldım, ya da almadım dep şaatlıq etkeni vaqıt insan onıñ sözüne inanmay. Çünki insanlar vallahi, billahi degen sözlerniñ ne qadar ağır, ne qadar qıymetli olğanınıñ farqında degil. Oğa tek kâğıtta kerek. Maña bir belge ketir, notariustan bir belge ketir, maña o kerek, maña seniñ sözüñ kerek yoq, dep. Elbette ki, o sözni insanlar özü o qıymetke tüşürdi, qıymetsiz vaziyetke tüşürdi. Çünki etken laf, laflarını, yapqan laflarını doğru aytmay. Söz bergeni vaqıt sözüni tutmay. Yalancınıñ evi yanmış, kimse inanmamış, dep buyurıla, degilmi? Çünki insan yalan ayta, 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 ondan soñ Allah qatında da yalancılardan ola. Elbette ki, bunlar, bunlarnıñ epsinden qaçınmaya tırışayıq, müslümanğa yaraşqan bir şekilde ömür keçirmeye tırışayıq. Alla Teala, elbette ki, bu yolda bizlerge yardımcı olsun. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan, Quran yolundan bizlerni şaşırtmasın. Soñ söyleycem vardır, qısmet olsa cuma namazdan soñ öyle taqvimler dağıtılacaqtır, bizim idaremizniñ bastırılğan taqvimlerini. Anda on beş tane şeerniñ, Ukraina ve Qırımdaki şeerlerniñ namaz vaqıtları vardır. Ve arqasında da böyle bizlerge fayda berecek diniy malümatlar da vardır. Qısmet olsa, er kes birer-birer alsa, güzel olur. Allah Teala epimizden razı olsun ve soñ nefesimizde buyurıñız, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep, şu fani dünyağa közlerini yummağa bizlerge nasip etsin.